Hai, ripengrang, dakemina da·alde chinga Ampati Hospital-ona re·baemingna. Da·o dikdiksa ia International Stadium rikgipako nape nina skengana, ang boninggipa in baksa napangenga. Hai, niangkandi hai. Ia napajok chinga. Ia, ian. Ia jakra gita gadoanggen. Ia gita gadoangna. Rikade continuous-an rikenga rikade. Rikenbana iachi half circle donggipakosa start ka·ma ka·kuja da·o niatjolna man·gen. Kam ka·tokenga gimikan. Step ong·gija gita gado man·bajok. Ia gitasa da·orana napangsrangna nangaijok. Ua samsachikoba nike tariangengjok. Aba chengnakenghakon samsachikoba. Iachi gatengjok. Step ong·gijako re·baa man·aha, nike man·a ua step onaha. Re·angna nangaigenok. Ia kosakchi gadoangna. Apa gita re·baemna gita napangbajok. Ia gita gadoangenok kosakchi. Oh, ua nikatgipade Civil Hospital ia, ia, ia. Ampatini. Ia nike dakani ning·aode. Sokdobajok kam ka·tokenga. Iarangan. Kosak patgipona gadoange nisrangna. Iade gimikan asongchakani step rarasa. Ia nike dakenga. Urang kam ka·tokenga. Half circle-de mamangan a·bachengkuja. Biaprangde an·senga aro tariangba, tariarangba. Gadoateni sona kosakchi. Ia chiniki. Iarangchide. Ia Ampati chipak. Continuous-an ka·de ka·enga. Kontonggijan ka·enga, indiba ia half circle-kosa start-an ka·kuja. Balwa nanga bilongen rona. Salba ka·sinenga dokana. Ka·sin jimjim dakaijok. Nama matchotaha ong·ode bilongen namgnok. Iako half circle-koba matchotaha ong·ode. De, video-ko inon dontongaina jokne, mitela sakantikon.